anao amizolo ny ireg ny hajahajegny fa mpanjaka ny salegy. Maro be ta commentaire ya io babanao atiery amle tovavy. Fa narô koa tsary nahazo doeky marary baka amy babanarô ndraiky reninarô. Jamais narô me comprendre ka misy viavy. Io anarô tsy me comprendre, imaginez narô le 14 mai tondasa nanitriky reniny. Le 3 mai tam taogno ty magnangina len babany vady fa niteraka. Bonjour zandriko. Ino zegny imagination narô ko narô tam place nany. Iholo amzegny magnamia ody reniny, mitaha reniny. Iholo ni tirahany babany niany ty io. Fa narô baka sujet fa nitohiniko hela narô marandregny. I Janoara oza. Baka je connais pas parler malgache donc je suis obligée de même le nom, le prénom il faut que je change en français quoi. Faiza kitine. Nande volagna ty baka hitatsika raha jiaby se passe en Facebook. Donc atsika tsy de lasa fanatique be na Thierry fa le raha zegny tsotsorony akô na haniny akô zegny edy koragna fa petrako voalohany tsotsorony akô na haniny akô fa samby olo zegny amin'ny hevitry nany, samby olo zegny amin'ny opinion personnelle nazy. Fa za ndraiky misy toetra nditsindriako maromaro eto. Misy antanana itoetra io antanana izo andeha boaka koa satria kofa zegny nisy ny tsy fisien le atopoko vavy. Za koa zegny fa nahita akôro Thierry fa te zao ny vadiny vaovao tsy volagna firy. Za fa croiser les bras. Fa namboarako sujet katraka disposeko namboarako vita. Ni contacteko eo chef na karakara zegny nambarandro ambila tout de suite sujet zegny oro fa déjà oro zanaka Janoara karaha ty. Boko non di attaquendro ro Thierry volako za tsy raha mijery attaquen'olo fa raha volako raha hitany masoko zay tiako volagniny. Au suivi le raha nandalo. Zarô ambila fo sujet io ro fa mavesatra be. Ino volako avy ny sujet mavesatra. Za volako tsy menaro raisonnement andegna janonako raha andeha ataoko momba Janoara ty za tsy afaka anginy. Ko za tamindrô tsy menaro iaina passé ko tsy menaro ino ny hantony agnajanonako sujet momba i satria déjà kabaro nataony ni razagna wisy tsy mitahy zegny fa tsisy razagna mitahy zegny. Anao amizô olo ny ireg ny hajahajegny fa mpanjaka ny salegy. Maro be ta commentaire ya io babanao atiery amle tovavy. Fa narô koa tsary nahazo doeky marary baka amy babanarô ndraiky reninarô. Jamais narô me comprendre ka misy viavy. Io anarô tsy me comprendre, imaginez narô le 14 mai tondasa nanitriky reniny. Si za koa mémoire anaka bonne. Le 3 mai tam taogno ty magnangina len babany vady fa niteraka. Bonjour zandriko. Ino zegny imagination narô ko narô tam place nany. Iholo amzegny magnamia ody reniny, mitaha reniny. Iholo ni tirahany babany niany ty io. Anarô pagnamiatsigny. Anarô pagnamiatsigny zegny volanko eto. Aminakay olo jiaby mandia tany mahay diso fona babanao na renao koa diso izy mety ahitsinao. Ara izy fanambarantao. Fa natao tam famille izy ty izy, natao mangingigny, natao masiakasiaka ndraiky nagnasaha izy. Tsy mitandregny izy zao naboaka ko narô en public ato eky izy fa tsy zakako. Elle a tout à fait raison ko opinion naka personnelle, is tout à fait raison. Is tout à fait raison. Marigny nisy aretigny mamiadagna le reny. Fa izy koa misaigny ny gasy tsy possible zegny izy natiny aretigny fa izy mivoniny adversaire. Koa misaigny ny gasy zegny fa automatique zegny. Automatique zegny raha volanko zegny misaigny ny gasy. Atsika tsy mahazo miala amizegny. Je la comprends parfaitement. Même amy live nany izy mitognoagny. Ara za nahazo témoignage maromaro nangony moaly riva zany moaly tsy nandro jusqu'à presque 4 heures du matin. Olo mitémoigner mitomagny ni passé amy ka même kanigny viavigny. Mitomagny.
am ka mitovy am kanazy igny masona kaitanareo tsara ny fody message olo mikaiky beriziky karaty za amizay tsy afaka tsy agnano live sady agnano encouragement ho anareo le nandalovany ka igny zay nandalovany ka karaha ninazy satria ziska marandregny io olo mbo mikaiky za fo mafy aminay togny direct ro zegny nihetsiky nindro falosy faela igny nimpody nihetsiky mitomagny amizay ro rango nomalina hitandro live ny tseky viavy igny ro tsy mandry mitomagny fa ro tsy afaka miteny hatria nagnino mavozo amle hoe soatoavina malagasy ray mandreny non zo fa tsisy zegny zo fa chacun pour soi Dieu pour tous arany akamarozagna problème tsika jeune tafara tato ray mandreny tsotsy azotsika hono ray mandreny dunia nazy fa vita ninao potehiny zegny raha baribary ato anao tsy tara zandro ko anao navy atan si le fagnanaovan'izy tato ny mavoa izy règlement fa izy fa tsisy tany itaregnany aleo mba ataony regniny tany amandagnitry maro anareo fany ndre za ty fany tia kola muzikinany maro za soma baly fa mipitra place le olo anareo baka miako tantara marigny sady velogny job managna bara managna discothèque o Antananarivo izy koa fa leran'izy magnabiagna ninazy io bara madinidiniky jiaby amy sisiny satria aminazy ao lafo toaka aminazy ao tsisy raha tsy lafo zay karaha tegna nitadiavako nagnanovako sy eto olo milefa mividy toaka aminany mandeha amindreo mpivarotro madiniky moramora raha ry idirany barandreo olo mbotambotany fily jiaby tsoatsoany témoignage ndreo tompiny bara izy ambarako eto zegny za ianareo tsy Madagasikara soatsoahany fily mbotambotany koa tsy mety voly reo akayen'ny polisy havy magnontany reo tompiny bara aby sasany io nagnino ma zay mba mitady vola karaha olo jiaby zay tsy maefa i janoara kaiky chefonay manery zay mandeha magnaty mila mifody baradareo zay mamita didy fa tsy baka aminay reo polisy izy ro olo maefa ilera tsy ampagnahy nataony amindreo tanàna Antananarivo ao kaiky izy io ziska iry zanany zegny va tindra azo legninazy aminazy io ziska ry zanany zegny fa faizany le toetry io ro jiaby zo hay satria zegny ro mavozo satria izy io koa no main droite miagnabognabo intouchable tsy kitihigny io zegny raha misy ao izy main droite zegny magnano raha matahora agny la tegna tiako aviagna les problèmes des familles je rentre pas trop ils vont régler ça entre eux fa agny zay le tiako aviagna le toetra ataony baribariny amy vahoaka ao non mais franchement taogno 2024 ty tsô tsy hainareo baka taogno-ny la vérité azovolo magnaratsy manjarijiaby tsy nipokopoko 2024 ty banareo za ino raha tsy niboaka amy 2024 ty ara izy ty koa mba lagigny reo moasy io tatato le moasy jiaby tatotato migadra tatra vamba alenareo hono ndraiky nivolagna za toka barony mazengagny i moasy igny zao nigadra ho navy koa raiky ty izy nambarany zanaka namoaly igny hoe managna raha maro maventy fa pitaha ninahizako izy nifampihinanany any masaka sinimanta tia moasy zany razoko tsara tsy zao je ne fais que comme des perroquets je répète ce que j'ai entendu tady baka fa magnaja topiny Facebook ity tady koa ikabaro ko janoara tsika zao fa miteny vazava ke zegny mba agnisany taregny nivoaka Antananarivo fa ela taregny zay nazoko fa za zegny tsy managna sujet tsy managna fotry hoe ino le anamborako janoara fa izy zio nazoko izy zio raha jiaby baka mandeha fotoagnany 100 ans pour les voleurs un jour pour le maître zegny raha mampalahelo ro vahoaka magnodidigny tany misy baranany misy raha ataony eo malahelo ro mitoetry zegny malahelo satria samby sahiragna samby mitady vola aby olo jiaby nagnino ny namanao potehinao karaha zegny anao amizao ny andrandray fa mpanjakany salegy anao mais statuenao vraiment misy olo tidriky ty hoe sa zao izy ty agny oui Belgique zany tiako raha ataonao zany sady tokiko za fa i janoara ty
Zero que ela rei o bunenosa. Ah, não, do que zado quando é Januário. Teso quando Januário, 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 tipo que manahira ko para Januário, ulu jab. Ha? Desana Januário, bida komnya. Ah, do beres. Zado que crotono. Não bigo. Iro itu mo shoga shongro Madagascar ho. Iro itu no mistueto ho. Satria ici les Madagascar. Ici momba toetra mamudimudi barana namagna vatro namagna fodifody. Zegny ataona tsy izy fa hita ndray soranany fa ratsy jery koa raha. Manjary atakendry zany za tsy zo taky io za teo karaha taminao mazinidiny la France jiaby niady za maventy foety no za foty. Ha? La France jiaby ambaranao Belgique ambaranao chéri tandrignesa za. Micheck viava baka majengazy za ty mbaka tamayotra nambady garamaso. Za ko fa saraka tamza papanjana garamaso re za nambady garamaso eto. Afa zay Frédéric zay directeur ni BS tozo tamayotra to. Nande ndesi namagna eda loatsy kande moasy na reta moasy baka majengatsy ak magnany ty na aleny volo I angofony vitinaka jiaby igny lamba farany tiako jiaby zany kakatakata indesa na aleny lamba no tegna tianao steky lamba ty Belgique nande namoray hanjana nande namadianja yaody tinavy ambany escalier nay tiako vagnaka zegny tiako zegny hoe fito zegny hoe olona zao ko vola vadiko ty vola miankady agnatin'ny trano nande alon ndesi namagna nande hedy baka hagny akombany any fa tsy nady marandegny nangalariny moasy za ty fa nifitainy moasy magnamia moasy 400 € tamayoty tagny zay ndraiky vazahy mandeha magnaty 400 € ada terigna mandiko zay ndraiky hena vazahy magnamia 400 € moasy io hoe anda terigna ia mas ty sir marandegny jiaby 5 heures ty za fa tsy azinao zy anda terigna ia ty anda terigna Madagascar vandy pagamy siramba koa za azonao nangatsika edy vazaha nangorogorodrako nandeha nagnamia moasy vola jusqu'à niany vola tandrany navy mazengazy na vadiny doko za io iaody ty navy ambany tragnonay za magnambaranao Belgique minuit aligny misy taminaka alivy ambany escalier tany fanonganao tragno nalevy marigny zy Belgique za magnambaranao kiakandra vadiko nafakasa zay ny hena tany jiaby tsisy raha mety ndraiky vazaha jusqu'à io trano nahita asa magnao ndraiky zay misaraka masina nomboko niany za tsy endriky navandy za koa magnamia ody tonga de satisfait nareo drako za anao beka anao bambrabe za mba tia zanaka eto amin'ny lehilahy ty tsarinazy zanaka izy antena fa nisy zanaka to izy mba tsarinazy zany tena fa nitilimpaty tamivadiagna tany igny nahazo hafa igny mba nizahagna izy antena tamy fiadanagna ty raha be anao mandeha la réunion zay karaha mandeha bazary aminazy anao mandeha ndesy namagna mamalonany amy tany karaha zegny kombany agny nandeha hedy rako marandegny jiaby havandiagna vadiagna miala agnatin'ny fandriagna 5 heures du matin 4 heures du matin miambigny taxi antera misy tomobile agnatrika antena nandeha drako vandy fo atao za tsy mipoko moasy fa za tsy mahavandy anao fa ko moasy Belgique za tsy mivanta fa tsy mandeha eky za moasy nambola nakalany tsy fantatra tsy mandeha za za korana zony namako andra raiky vo vazaha ty nafakasa kiakandrazy Belgique io fomba karaha mama ta Madagascar za zany kaiko mamako mama voagnaka zegny tiako fandraitry fito tiako zegny zanako manako alohany magnano rano ka olobe nao dikany vagnaka nao dikany zegny hoe ahetsiko zay nametsan'olo za hoe za amzo hangalany izy amzo olo pitrahan'olo nitrambono zaho dadilandra maro magnano io zao magnambaranao raha konga zegny neny moananano io nagnamiratsivany zay tsy adignako Belgique moasy mayoty hoe mayoty olo mayoty farandra tia moasy za fagnano publicité za nde mayoty agnano moasy anao koa ndeha mantegano moasy mazibola za tsy nahevanako nandeha aloha taity namagna aloha nazonetsikatsika ibaka drako aloha za fa nagalaren'ny moasy oaza aminao antimahory ndraiky lehilahy tiako voajojo nagnano moasy nahazo 400 € nandeha retirena tarihigny navandiagna vady andeha terigny Madagascar vola 400 € Belgique naty ankarokany jusqu'à niany amare koa antetiny bokory tsy raha misy taratasy tsisy témoin tsisy preuve miala rano tsisy taratasy Belgique 400 € nipoagna tarihy namiagna izy fa za nagnontany ataonao aniny vola andeha terigny Madagascar gasy mi lehilahy igny iaho za gasy izy igny vandiko fo
misy ndraiky olo masignany zo misy olo masignany zo miroborabo tsy mety zada koa za olo baka agnaborany fasy agnaty ala andoharano Bantsetra any tsy masigna aminakadra ko raha io olo tsy mety aminay kile zo tsy éternité mahavelo fa mora mivadiky dako tsy mety aminaka magnano moasy Belgique za olo baka agnaty ala agnaborany fasy any tsaba hany tsy mety aminaka le moasy tsy mety aminaka za mezanao 1000 € karaha igny fa mandeha sur la roulette anao Aia ko tako 1000 € de Belgique aia tako 1000 € de dako ndre za fo efa 1000 €. Efa za mas max zany miassuré ndraiky jusqu'à fara za tsy mitsoaka uno tato moasy migadra moasy tatra magnolagna moasy tatra milely agn'omby moasy fo raha zegny raha navy 2024 mbarako nareo zegny raha zegny raha volaninao zay za koa nagnaraka anao koa fa ela Belgique araiky nataonao jiaby za nagnaraka anao depuis za nagnaraka anao depuis raha volaninao zay tsisy raha vany ko olo fa raha volaninao zay olo fa tsy jeriny Andragnahary zany afatra tsy haiko asa i 2024 ty miahodindreo moasy io tsy haiko tegna tsy haiko tegna tsy haiko donc miahodindreo togno ty tsy tognondreo Ambilany dako agny tsy raha pareo za tsy mifanta Belgique fa za tsy mandeha moasy koa aminay Anjoaty dako tsy mety mandeha moasy ty tsy haiko am'razana any Anjoaty io za baka agnaty ala be agnaborany fasy any Belgique manitsy fo migakarany manitsy fo anao vita raha tsy dikavim-borogno anao point final bara zay mamakônda aminaka mangatafo an-tragnonao anao olo Anjoaty anareo olo miletigna mihitsika any ino mandeha tanao moasy abagagy atsikatsika ny kamaradina vozanao zegny atsikatsika baka za zegny anao namanina atsika drako alo basagny fa taksitsika izy amindony baka petitera agny mitsaka za olo grantera tatita nanambady lehilahy io nandeha ze heny drako manizikiziky jiaby avany commentaire-n'olo ty hoe za ok karaha zay bisou anao bisou merci nidriky velondrano hitako commentaire anao igny hitako ziza nambotra anao marandraigny ty mantsantsagna arivariva ty anao nivolagna fa tokony nikaiagna lohateny sy ny tariny akory mataony lohateny agnatiny izy babako tiako anao izy fa nivolagna nirazagna fa tsy mitahy haitsika fa lohateny zegny matoky razagna matoky raha jiaby akory ataony lohateny andeha agnanatra izy ndray razagna fa hitany tsy mitahy ary papagny zay tsy maleo bomby zany any mihambigny izy mitsamboky ny misaoty lastiky ndraiky je matendy mamaly zany any igny magna je matendy mamaly zany io misaoty igny niany fa matanao tsy mahadigny bomby baka zigny zay koa mandatsika bomby aminany Facebook io sary mateny keza randatsika bomby atinany izy niany direct mangala daty je matendy misaoty iya amy je matendy izy niany tsy atao koragna lava fa affaire ny famille fa za koa tamile place ny zanany io zaminareo zany réagira comme elle réaction naka bonjour Shade akory manao aia masalisali ondrikondriky ndraiky bengibengy niany anareo ty tatotato fa natity koa navigny izy laile navigny tady izy yo za io amy mode carnaval vinanto mandranto ty za misy vinantoko mandranto be zay io hoe carnaval tsy tanao za multicolore io misy noir misy bilansy noir ndraiky bilansy ato anao tsy tara tady za inidika amy sujet-ny Monsieur Jean Noir. On est sur les sujets de Monsieur Jean Noir, vu que j'arrive pas à parler à malgache, donc il faut que je la prononce en français, il faut que je le parle en français parce que j'arrive pas. Zaou Zobi, non, il faut que je parle en français quoi. Jean Noir, clair et net et précis. Zahab Shad, dizez-vous, Madi Fapare, toi Kafanalitibiti, j'arrive. Oh, mbala havany za koa fa nagnamboatra Stifa za fa haiko edy raha ivolagn'olo mbala havany za havadoiky hafo nangala takasanjiky koa fa la ny raha tabiky beriziky ty tandrignesa fotsike
ke zegny le afatra sy taregin'olo petraka Antananarivo magnodididigny baran'ny janoara io. Izy mitsy midika amin'ny barandreo olo zegny baka agnarany zegny violation domicile. Anareo samy misy patanty, anareo samy mitady vola. Izy misy satria zegny toaka zegny aminany ao lafo. Maro posin'olo tsy mazaka nefa tia ambiance. Donc ro azazy nanjary zokininaly tia ambiance. Zokininaly eto. Vatza. Ke mandeha mividy toaka amin'ny tany moramora ro giahindreo. Ireo boko amizay magnefa be d'entraîner baly magnano baly aminazy ary tsy tiany. Fa mila raha jiaby aminazy motamotany filiny baran'olo jiaby lamozikin'olo jiaby ko tsy voly izy mikaiky lamolisa amizay. Lamolisa amizay descanty bakao fa karaha voangory igny. Setka io. Nosy tsy ataoko lava fa crédit mandreraka Madagasikara havako jiaby agny. Sady za nde tontono andraky ny fety za mba nareo doko aminareo eto fo za te andeha hagnano madimadinaka ndraiky jodijodinaka fa alohan'ny zagnano izy alatsako atsendriky le sujet tiako volagniny et c'est tout ke anareo le mpagnametsiny le tovavy aminaka manokana anareo tort complètement fa elle a raison agnatiny dépression totale izy igny dépression anareo boka mikontia 14 mai 2023 nanitriky reniny 3 mai 2024 babany niteraka amin'olo soi-disant tahareniny. Allô, ampiasainareo jerinareo anareo mbelako bonne journée. Vidéo yo footage t'inquiète pas. Bye bye ciao tout le monde. After mandeha Antananarivo amreo police irahiny mandeha mamodimody baran'olo matitady vola io. Antananarivo be tsy haiko arrondissement firy tsy haiko arrondissement firy. Fa les rois des salègues naro les gens noirs là louche